Helo, a chroeso I sesiwn Carlam Cymru. Yn y sesiwn heddiw, byddwn ni'n edrych ar cwrs TGAU Matemateg yn benodol i'r haen Canolradd, a ni'n mynd I edrych dros y cynnwys o'r sesiynau ni wedi cynnal dros Hydref 2023. Byddwn ni'n edrych nôl ar y tasgau a'r topics ni wedi cynnwys, a gobeithio edrych ar cwbl o gwestiynau cyn bapur yn plethu popeth at ei gilydd. So, dros y sesiynau ni wedi gweld y flwyddyn hyn, ni wedi gwneud 3 sesiwn, un ar Pwerau, un ar graffiau ac un ar unedau ac newid unedau. Felly, trwy tannu popeth dylwn ni wedi dysgu yn yr uned Pwerau, fi'n disgwyl I ddysgwyr hyn deall pethau fel Pwerau, sut I ysgrifennu pŵer yn y ffurf index, nid jyst ffurf index, ond defnyddio'r reol lluosi, ac hefyd y reol rannu I ddatrys problemau, I symud I ffwrdd o rannu a lluosi, I ddefnyddio'r dull I codi pŵer I bŵer. Felly, yn gyntaf, cofiwch ffurf index o ysgrifennu rifau. Hynny yw, ni gallu rhoi rif n I bŵer a yn golygu bod y rif, enghraifft y rif 4 I bŵer 2 yn golygu mae'r pŵer yw'r 2, sef y lythyren A, ac mae'r bôn yw'r n, sef y rif 4. So mae'r pŵer yn dangos sawl gwaith mae'r rif yn ymddangos yn y swm lluosi. Felly, mae 4 yn ymddangos 2 waith. Mae'r bôn, hon yw'r n, a dyma'r term sy'n cael ei luosi y nifer o weithiau. Felly, enghreifftiau arall ni wedi gwneud yn y sesiynau yw 3 I bŵer 2. Mae hyn yn golygu 3 lluosi gyda'i hunan 2 waith I cael ateb o 9. Neu ysgrifennu rif enghraifft 3 I bŵer 7. Mae hyn yn golygu mae 3 yn ymddangos 7 gwaith. Felly, 3 lluosi gyda 3 7 gwaith sydd ddim yn hafel I 9. Cwestiynau ffurf index fel hyn. Bydd chi'n ystyried datrys problemau fel hyn trwy targedu pob swm yn annibynnol. Felly, cofiwch ffurf index, mae'r bôn yw 4, mae pŵer yn 2, tynnu 2 I bŵer 3. Beth ydy hyn yn golygu? Wel, mae hyn yn golygu, os ni'n ysgrifennu allan, mae'r 4 yn ymddangos 2 waith, ac mae 2 yn ymddangos 3 gwaith. Weithiau mae cronfach yn gallu helpu chi wrth I chi ddatrys y problemau. Mae 4, lluosi gyda 4 yn hafel I 16. Mae 2, lluosi gyda 2 yn hafel I 8. Felly mae swm fel hyn yn symleiddio I ateb o 8. Felly, trwy defnyddio'r ffurf index, ni gallu datrys problemau syml. So dyna'r peth gyntaf ni wedi ddysgu. Ail peth nawr yw reol lluosi ac hefyd yw reol rannu. Gyda'r reol lluosi, beth ni wedi gweld yw mae n I bŵer a, lluosi gyda n I bŵer b, yn hafel I n I bŵer a adio b. So ni'n adio'r pwerau. Yn sylweddoli, pethau mae rhaid cofio yw mae'r n, y bôn, gorfod bod yr un term. Felly, 3 I bŵer 2, lluosi 3 I bŵer 7, mae modd datrys hyn. Ond 3 I bŵer 2, lluosi 4 I bŵer 7, bydd ni ddim yn gallu defnyddio'r reol lluosi neu rannu. Y gwahaniaeth gyda rannu yw yn lle adio'r pwerau, ni'n tynnu'r pwerau. Felly, mae'n hollol bwysig bod ni'n sicrhau bod y bôn yr un gwerth. Felly, 3 I bŵer 2 neu 3 I bŵer 7, mae modd defnyddio'r reol lluosi neu hefyd y reol rannu. Ond os oedd 4 I bŵer 2, ni methu defnyddio'r reol I ddatrys y problem.
So os ni'n edrych ar cwpl o enghreifftiau, beth ni'n gallu ystyried yw reol luosi ni'n adio. Felly adio termau fel 3/2, llosgi 3/4. Beth mae hyn yn golygu yw 3 yn ymddangos dwywaith ac yn ymddangos 4 gwaith. Felly, ni'n gweld 6 gwaith. So ni'n just adio'r termau. Ar gyfer 8 i bŵer 6 a 8 i bŵer 7, eto ni'n adio. Felly, pethau ni'n disgwyl gweld fan hyn. Ond beth am rifau negatif? Eto, ni'n adio, ond ni'n cymryd mewn i ystyried gwerth y negatif. Felly mae -6 adio 7, dylen ni gweld 8 i bŵer 1. Ac hefyd, 8 i bŵer 6, llosgi 8 i bŵer -7, bydd ni'n disgwyl gweld ateb o 8 i -1. Felly, wrth roi popeth at ei gilydd, ni'n gallu edrych ar 2 enghraifft tebyg iawn, ond yn lle lluosi a rannu, ni'n gallu gwneud y ddau ohonyn nhw. So ar un ochr tudalen, bydd ni'n lluosi. Ar yr ail ochr, byddwn ni'n defnyddio'r reol rannu. Croeso i chi wasgu pause, gweithiwch allan yr ateb, dod nôl a gweld os chi'n gywir am y ddwy ohonyn nhw. Felly, ochr chwith, beth ni'n disgwyl gweld yw adio. Os chi'n hapus gyda'r ffurf index, bydd chi'n gweld bod hyn yn ymddangos dwywaith a bydd y 4 yn ymddangos 3 gwaith. Felly, ni'n gallu ysgrifennu'r holl peth mas, neu ni'n gallu neidio syth i ateb o 4 i bŵer 5. Gyda rannu, beth ni'n disgwyl gweld yw tynnu. Os ni'n ysgrifennu'r rannu mas yn llawn, ni'n gallu ysgrifennu'r rannu gyda'r symbol hyn. Byddwn ni'n cael 4 dwywaith, rannu gyda 4 3 gwaith. Neu, ni'n gallu ysgrifennu'r rannu allan fel hyn. A beth mae hwn yn gallu dangos i ni yw, os ni'n cymryd i ffwrdd y termau tebyg ar y top a'r gwaelod, beth sydd ar ôl yw un term o 4 sydd yn cildroi. Felly, ni'n gallu ysgrifennu hwn fel 4 i -1. So mae 2 tynnu 3 yn -1. Felly, y reol lluosi a reol rannu yn eitha bwerus, ond weithiau mae cwestiynau'n gofyn i ni i ddefnyddio'r reol i codi pŵer i bŵer. Sut ni'n defnyddio hyn? Wel, eto, edrych mae rhaid ni cael bôn, so rif greiddiol sy'n cael ei codi i bŵer, a mae'r pŵer hyn yn cael ei codi i bŵer arall. Mae hyn yn gallu parhau, ond ni'n dim ond ystyried a i bŵer b. Beth sy'n digwydd? Ni ddim yn adio tro hyn, bydd rhaid i ni lluosi'r pwerau. Sut mae hyn yn gwneud synwyr? Wel, os ni'n edrych ar enghraifft syml, mae hyn yn golygu bod 3 i bŵer 2 i bŵer 4. Felly mae hwn yn golygu mae 3 yn ymddangos, 3 pŵer 2 yn ymddangos 4 gwaith. So mae'r ffurf index 3 bŵer 2 wedi ymddangos 4 gwaith ar hyd y swm. A ni'n deall y ffurf index o 3 bŵer 2 yn golygu bod hyn yn hafal i 3, llosgi gyda 3, ond oherwydd mae hyn yn digwydd 4 gwaith, mae modd ni dechrau gweld bod mae 2 ohonyn nhw fan hyn, mae 2 term fan hyn, mae 2 term arall fan hyn, ac mae 2 term arall fan hyn. Felly ni'n gallu ysgrifennu'r holl peth mas mwyn cael 8 term, neu yn gyflym iawn bydd ni'n gweld oherwydd ni'n lluosi'r symiau fan hyn, ni'n adio'r pwerau, sydd yn gwneud synwyr os ni'n gwneud 2 lluosi a 4, sef 8. So mae nifer o ffurfiau gwahanol, ond y peth i gofio yw lluosi'r pwerau os mae'r pŵer i bŵer. Os ni'n edrych ar enghraifft o 4 i bŵer 2 i bŵer 3, bydd ni'n gallu ystyried bod hwn yn golygu bod
4 i bwyd 2 yn ymddangos tair gwaith. Ni'n gallu ysgrifennu'r holl peth mas, felly gweld bod yna 2 term fan hyn. Mae yna 2, bydd 2 term yn dod fan hyn, ac hefyd mae 2 term yn ymddangos fan hyn. Felly, oherwydd mae hyn yn ymddangos tair gwaith, mae 2 term yn pob un, mae 2 llosgi'r 3 yn hafal i 6. So, yn lle dangos yr holl gwaith cyfrifon, ni'n gallu neidio syth i llosgi'r termau. Felly, 4 i bwyd 2 llosgi'r 3, ac bydd hyn yn cyflymu chi lan wrth i chi ddefnyddio cwestiynau. Os chi am mwy o wybodaeth, ewch nôl i'r sesiwn ar gyfer ffurf index i weld mwy o esboniadau a mwy o cyn-bapurau i edrych dros. Ni'n symud lan i'r ail sesiwn o Hydref 2023, ble ni wedi edrych ar graffiau. Dechreuwn ni bant gyda graffiau syml. Wrth gweithio ar graffiau syml, o'n ni wedi edrych ar diffiniad ar gyfer graddiant, a ni'n fel arfer yn defnyddio'r llythyren M i dynodi graddiant. Ni wedi edrych ar y hafaliad cyffredinol, sef Y yn hafel i MX plus C, ac hefyd beth ydy'n golygu os mae Y yn hafel i MX. Ac ni wedi hefyd wedi edrych ar pryd mae Y yn hafel i rif penodol, a nid just graddiant. Wrth ystyried hyn, ni wedi edrych ar hafaliad y llinell, felly sut i ysgrifennu graff mewn ffurf hafaliad y llinell trwy defnyddio'r gwerth ar gyfer graddiant ac gwerth ar gyfer C. Ac yn olaf, oedd ni wedi edrych ar graffiau cwadratig ar sut i ddatrys y problemau yn y haen canolradd. Felly, yn gyntaf, pethau i gofio wrth i chi gweithio trwy cyn-bapurau ar hafaliad cyffredinol llinell syth. Dylech chi'n deall bod Y yn cynrychioli'r uchelyn vertigol, so chi'n darllen i fyny ar gyfer Y. Mae'r X yn cynrychioli'r uchelyn llorweddol, so chi'n darllen ar draws, a fel arfer bydd chi'n gweld ardal positif ochr hyn. Ac wrth i chi mynd i fyny, bydd chi'n gweld rifau negatif ar gyfer Y mynd lawr, ac rifau negatif ar gyfer X i'r chwith. Mae'r M yn cynrychioli'r graddiant y llinell. Hynny yw, pa mor serth yw'r llinell. Os mae'r llinell yn fwy serth, bydd ni'n disgwyl gwerth M uchel. Os mae'r llinell yn llai serth, bydd ni'n gweld M isel. Os mae'r llinell yn llorweddol, neu hollol llorweddol, neu hollol vertigol, bydd dim modd gweld gwerth y graddiant oherwydd oes dim newid yn y uchder y llinell. Os mae'r llinell yn mynd lawr y tudalen o'r top chwith i'r gwaelod ar y dde, bydd ni'n disgwyl gweld gwerth graddiant negatif. Felly mae lot o wybodaeth yn cael ei guddio tu fewn y lythyren M, a mae C yn rhoi'r gwybodaeth i ni o ble mae'r llinell yn rhyngdori'r uchelyn Y. Felly, yn y llinell glas fan hyn, ni'n gallu gweld bod Y yn hafel i 0, a dyna le bydd ni'n gweld hafaliad y llinell yn symleiddio i Y yn hafel i MX, oherwydd mae'r gwerth y rhyngdoriad uchelyn Y fan hyn yn 0, so adio 0 yn fel arfer ddim yn cael ei ysgrifennu mewn. Am y llinell D, beth ni'n gweld yw mae'n rhyngdori ar gwerth 1, felly bydd ni'n disgwyl gweld hafaliad o Y yn hafel i MX adio 1. Ond sut ydyn ni'n datrys graddiant? Ni wedi gwneud y sesiwn y graffiau ble ni'n edrych ar diffiniad graddiant, ond ni'n gallu gwneud y syth mewn fan hyn trwy ystyried mae'r graddiant yw'r gwahaniaeth yn Y, yr uchelyn vertigol, rannu gyda'r gwahaniaeth yn X, yr uchelyn llorweddol. Felly mae'r graddiant yn dweud wrth i ni sawl bloc ydy'r llinell yn cynyddu am pob bloc sy'n mynd ar draws.
So pa mor gyflym ydy yn mynd I fyny I gymaru gyda fy mynd ar draws. So ni'n gallu gweld enghraifft fel hyn nawr. Beth ni'n neud, mae'r cam gyntaf ni yn neud yw llunio triongl ongl sgwâr trwy ddewis 2 bwynt ar y llinell. So ni eisiau dewis 2 bwynt ar y llinell. Os ni'n ystyried pwyntiau sydd ddim yn croesi rifau, bydd yn neud yn lot yn noddach I ni. Ni eisiau chwilio am llinellau sydd yn croesdori ar gobeithio ar y llenyn X neu Y, neu ni'n chwilio am pwyntiau sydd yn croesi ar y rif cyfan. Os oes dim pwynt, bydd rhaid I ni datrys y ffordd gywir, ond os mae pwynt yn bodoli, enghraifft, pryd mae X yn 0 ac Y yn 2, ni'n gallu gweld bod pwynt fan hyn, ac ar gyfer yr ail pwynt, ni'n gallu defnyddio pryd mae Y yn 6 ond mae X yn 1, felly'r pwynt hyn. So ni'n gallu llunio gyda premesur, nid fel y premesur sydd gen I, ond ni'n gallu ffurfio triongl ongl sgwâr. Mae'r ail cam, darganfod yr uchder, ac un o'r camsyniadau fi'n gweld eitha aml yw disgyblion yn edrych ar y graff, maen nhw'n lluniadu'r triongl ongl sgwâr yn grêt, a wedyn maen nhw'n ysgrifennu lawr 6. Heb ystyried bod y triongl ongl sgwâr nhw ddim yn dechrau ar 0, mae rhaid I chi gwirio, mae 6 yw'r rif ar top, mae'r rif sydd ar y gwaelod yn 2, felly ni'n symud o 2 lan I 6. Felly, mae'r uchder y triongl yn 4. Mae hyn yn un o'r camsyniadau mwyaf syml sydd yn gallu effeithio ateb chi wrth I chi gweithio gyda graddiant. Darganfod sail y triongl. Eto, ni'n ffodus yn yr enghraifft hwn, oherwydd ni'n dechrau ar 0 ac mae'n mynd ar y draws. Felly, mae 1 o 0 yn lled neu sail o 1. Felly, beth sydd gyda ni nawr yw uchder o 4 yn symud y draws 1. Nawr ni'n cyfrifo'r graddiant. Felly, ni'n gallu ysgrifennu lawr 4, sef y gwahaniaeth yn yr llenyn Y, rannu gyda'r 1. Mae 4 rannu gyda 1 yn 4. Beth mae hyn yn dangos? Mae hyn yn dangos bod am pob un bocs ar draws, bydd y llenyn wedi llinell yn mynd I fyny 4. Ni'n gallu datrys, os ni'n mynd ar draws 2 bocs llorweddol, bydd ni'n gweld y llinell yn cynyddu 8 vertigol. So mae'n gwneud synwyr I ni am pa mor gyflym ydy'r llinell neu pa raddiant sydd gan y llinell wrth I fe'n tyfu. So os ni'n edrych ar enghraifft arall nawr, mae'r llinell tro hyn wedi symud I ffwrdd o'r 0 a mae'n symud I ffwrdd o rifau positif, ond ni'n gallu gwneud yr un peth. Cofiwch defnyddio'r reolau, so M yn hafel i'r gwahaniaeth yn Y, rannu gyda'r gwahaniaeth mewn X. Beth ni eisiau gwneud yw lluniau triongl ongl sgwâr. So, llinell vertigol, llinell llorweddol, beth yw'r uchder y llinell vertigol? Nid 4, ond 4 lawr I -4, felly os ni'n gwneud 4 tynnu -4, bydd ni'n gweld gwahaniaeth o 8. Ac eto, tro hyn, os ni'n gweld mae'r triongl ar y pwynt yma, ac mae'r lled tro hyn, bocs cyfan, yn gwerth 2, felly mae'r lled tro hyn yn 2 a nid 1. So, darllen y graddfa sy'n cael ei roi, rhag ofyn maen nhw'n mynd lan mewn 1 neu 2, neu hyd yn oed os maen nhw'n mynd lan mewn gapiau gyson o 5. Rhag ofyn bod chi'n ysgrifennu 1 yn lle 2. Nawr ni'n gallu mewnbynnu rifau 8 dros 2, a beth ni'n gweld eto yw graddiant o 4. So, mae'r llinell hyn gyda'r un graddiant ar llinell ni newydd gweld, ond tro hyn, mae'r llinell yn croesdori'r llenyn Y mewn pwynt gwahanol, sef -4 yn lle
plus 2 tro diwethaf. Mae'r ail enghraifft sydd gen i yw graff sydd gyda mwy o lled. Felly mae'r llinell hyn yn llai serth. Felly byddai'n disgwyl yn syth bod y graddian yn mynd i bod yn llai na 4. Cofiwch, os mae'r graddian o 4, mae'r hyn yn golygu am pob bocs sy'n mynd ar draws, bydd ni'n gweld yn cynyddu 4 bocs vertigol. A ni ddim yn gweld hyn yn yr enghraifft hon, felly ni'n gallu just mynd syth i lluniadu triongl ongl sgwâr gan dewis 2 pwynt penodol. Cofiwch, ni ddim eisiau defnyddio'r pwynt sy'n croesi'r lleolyn y, oni bai bod e'n croesi mewn lle amlwg neu hawdd i ddarllen. Felly beth ni'n gallu gwneud yw ni'n gallu defnyddio'r holl triongl sydd ar y sgrin. Hynny yw, ni'n gallu symud o top 4 fan hyn, right lawr i'r graff ar y llinell llorweddol. So mae llinell syth fan hyn, triongl ongl sgwâr, a ni'n gallu defnyddio'r holl ffordd o -4, holl ffordd ar draws i 12. Mae'r gwerth yr uchder tro hyn yn 4, ac mae'r gwerth yr llorweddol o 12 lawr i -4 yn mynd i bod yn hafal i 16. Felly, ni'n gallu mewnbynnu'r gwahaniaeth yn y lleolyn y, sef 4, rannu gyda'r gwahaniaeth yn x, a beth ni'n cael yw 4 dros 16, sydd yn symleiddio i 2 dros 8, sydd, os chi'n gweld, yw'r cildroi'r ateb yn wedi gweld yn y graff cyn hyn, ond tro hyn mae'r ateb yn 1 dros 4 sydd yn 0.25. Y peth olaf ni wedi edrych arno yn y sesiwn graffiau oedd graffiau cwadratig. Mae graffiau cwadratig yn dilyn y hyfaliad cwadratig sy'n edrych fel hyn. Bydd ni'n gweld term sydd wedi sgwario, term x ac plus c eto. So fe chi'n chwilio am termau fel hyn. Mewn yr haen canolradd, fel arfer bydd nhw'n gofyn i chi defnyddio'r hyfaliad sydd gyda gwerthoedd i a b, fel arfer, i ddatrys gwerthoedd ar gyfer y, ac wedyn bydd chi fel arfer yn plotio neu darllen pwyntiau penodol o'r graff, ble mae'r llinellau'n croesi fel arfer. So, y siap ni'n fel arfer yn gweld ar gyfer ffurf cwadratig yn tebyg i hyn, a beth sy'n gallu newid yw'r pwynt sydd ar y gwaelod, gallu symud i fyny, ac mae hyn gallu symud ar draws, neu chi gallu gweld y cildroi ble mae'r termau yn negatif ym mhob un. Felly, enghraifft o cyn-bapur fan hyn, ni'n gallu defnyddio i weld sut mae'r cwestiwn yn cael ei gofyn yn yr haen canolradd. Croeso chi gwasgu pause o'r darn o bapur graff, gweithiwch trwy'r cwestiwn, wedyn dod nôl i weld os mae ateb chi'n cymharu i'r ateb sydd ar y sgrin. Felly, cwestiwn hyn, beth ni'n gweld, mae'r hyfaliad o'r ffurf y yn hafal i x wedi sgwario minus 5x adio 2. Mae bron pob term wedi cael ei ddatrys i ni, heblaw am gwerth y wrth i x bod yn hafal i 3. Felly dim ond un marc sydd ar gael fan hyn, oherwydd mae cwestiwn yn gofyn i ni i gwblhau'r tabl. Felly mae hwn yn golygu bod ni'n mewnbynnu gwerth 3 pob tro ni'n gweld x. Felly 3 yn lle x wedi sgwario minus 5 lluosi gyda 3 adio 2, a beth bydd ni'n gweld yw ateb o -4. A os ni'n edrych ar y patrwm o rifau sydd gyda ni nawr, ydyn ni'n gweld graff sydd yn mynd o rif uchel, lleihau i 2, i -2, -4, ydy yn dechrau troi i gynyddu eto, felly rifau sydd yn gyson, a wedyn mae'n cynyddu eto ac eto. Felly bydd ni'n gweld bod y pwynt lleiaf yn mynd i bod rhwng y -4, -4,
Bydd ni'n gweld pwynt croesi fan hyn nawr. Mae'n mynd i bod rhwng 2 a 3 ar y chelyn X. Felly, i arbed sgiliau wneud graff fi ar y sgrin gyda'r beiro hyn, fi wedi plotio fe yn digidol. Felly, beth ni'n gweld fan hyn yw mae'r pwyntiau 2 a 3 yn bodoli fan hyn. Mae'r pwynt isaf, ble ni'n disgwyl gweld -4 a -4 ar gyfer 2 a 3, sydd fan hyn. A ni'n gweld mae'r pwynt isaf yn canol y ddau pwynt. Felly mae'r graff hyn yn dangos siap cwadratig. Ni'n gallu gweld o dabl ni, oherwydd y -4, ni yn gweld nhw ar 2 ac hefyd 3, sy'n golygu bod 2.5 yw ble ni'n gweld y pwynt isaf. Ni'n gweld bod y graff yn croesi pryd mae x yn 0, mae'r gwerth y yn 2, a dyna beth ni'n gweld ar y papur graff. Ar ôl plotio'r graff, ni'n weithiau gweld cwestiynau ychwanegol fel C, sydd yn gofyn i ni tynnwch y llinell y yn hafel i -3 ar y papur graff, ac wedyn ysgrifennwch y gwerthoedd x lle mae'r llinell yn croestorri'r cromlin cwadratig ni newydd plotio. Rhowch atebion ni i un lle degol. Felly, fi wedi ychwanegu'r llinell glas sydd yn dynodi'r llinell y yn hafel i -3, oherwydd os ni'n edrych, mae y llinell vertigol, felly ni'n gwneud llinell perpendicular i'r llinell vertigol, oherwydd mae gwerth y yn -3 holl ffordd ar draws. Mae llinell hyn yn plotio ac yn croesi llinell cwadratig yn y pwyntiau hyn. Mae'r meddalwedd yn rhoi rifau i 3 ledegol i fi, ond os ni'n edrych, ni'n gallu gweld bod e'n croesi fan hyn ac hefyd mae'n croesi ar y pwynt hyn. Os ni'n edrych ar yr ail pwynt, beth ni'n gweld, mae hyn yn just dros 3.5, sy'n gwneud synwyr os mae'r ateb go iawn yn 3.6. So i un ledegol 3.6, a'r papur graff ni, bydd modd i ni ddarllen i un lle degol, felly bydd ni yn gweld 3.6 wrth i ni cyfri, ond ar y meddalwedd hyn, bydd rhaid ni edrych ar y pwyntiau. A mae 3.8 fan hyn, oherwydd beth ni'n gweld yw mae pwyntiau o 1.1 fan hyn, 1.5 fan hyn, felly bydd hyn yn talgrynu i 1.4. Mae bron yn hanner ffordd, ond nid i'r holl ffordd ar draws. Wrth symud i'r topig nesaf, croeso i chi mynd nôl i edrych ar y sesiynau diwethaf, ble ni wedi edrych ar graffiau, sesiwn llawn ar graffau, ond heddi ni'n symud ymlaen am y chwarter awr sydd ar ôl, ni'n edrych ar unedau. A beth ni'n disgwyl gyda unedau a llwyddo gyda cwestiynau unedau yw cofiwch beth yw'r unedau metrig a sut i trawsnewid rhwng mas, hyd a cynhwysedd trwy defnyddio milltiroedd, pwysau, litrau, peints, kilograms a kilometers. Mae lot o sgiliau newid unedau gallu codi mewn papurau. Ac nid jyst newid rhwng unedau metrig, ond hefyd bod yn ymwybodol o'r gwerth unedau ar gyfer hyd, arwynebedd a cyfaint. Hynny yw, os mae atebion yn gofyn mewn metrau, neu metr wedi sgwario, neu metr cubed, neu maen nhw'n rhoi dewiswch y rif mwyaf agos, a maen nhw'n rhoi 5 neu 6 dewis i chi. Chi gallu croesi rai ohonyn nhw mas os chi'n sylweddoli bod dylai'r ateb fod yn cyfaint neu arwynebedd. So mae hyn gallu codi, gobeithio mae cwbl o gwestiynau sydd yn dangos y sgil hyn, ond pethau i cofio, fi wedi crynhoi'r sgil newid o'r kilometers, metrau, centimetr. Y peth i gofio ar gyfer hyd yw
Mae kilometr i metr, llosi gyda 1000. Centimetr, ni'n llosi gyda 100. I millimetr, ni'n llosi gyda 10. So mae'r gwerth y 0 yn lleihau pob tro. So ni'n colli 1 0 pob tro wrth symud lawr. I gynyddu, mae'r gwerth yr un peth, ond ni'n rhannu gyda'r gwerth wrth gweithio lan y pob cam. Y cymhareb i newid rhwng milltiroedd a kilometr, ni'n gallu cofio bod 1 filltir yn bron yn hafel i 1.6 kilometr, neu ni'n gallu defnyddio 5 milltir yn agos i 8 kilometr os mae'n helpu. Tynnell fetrig, mae tynnell fetrig, kilograms, grams ac milligrams. Beth ni'n neud yw ni'n llosi gyda 1000 pob tro, neu i weithio nôl lan, ni'n rhannu gyda 1000 pob tro. Am cynhwysydd, mae litr i millilitr i unedau mwyaf tebygol, a mae'r gwahaniaeth mewn mili i litr llawn yw 1000, felly llosi neu rhannu gyda 1000. Mae'r newid i metrig fel arfer ar gyfer mas yn pwysau, so 2.2 pwys yn haflu 1 kilogram neu 1 litr yn 1.75 peint. I fynd gyda hyn, ni hefyd yn gallu cofio'r hafaliadau ar gyfer cyfaint, ciwboid. Beth dylwn ni gweld yw hyd, lled ac uchder, oherwydd mae'r unedau cyfaint yn metr ciwb, felly bydd ni'n sicrhau bod 3 gwerth ar gyfer hyd yn mynd mewn i'r hafaliad. Peidiwch defnyddio centimetr dwywaith a metr unwaith, bydd rhaid newid yr unedau i'r un uned cyn llosi. Mae cyfaint y cylinder, cyfaint eto, bydd ni'n sicrhau bod ni'n gweld centimetr ciwb neu metr ciwb, oherwydd mae term radius yn gwerth 1. Felly os ni'n sgwario, ni'n gweld dwywaith y term, so centimetr wedi sgwario, sydd yn rhoi'r arwynebedd, y cylch ar top y cylinder, a trwy llosi gyda'r uchder, dyna le mae'r trydydd term yn ymddangos. Gan defnyddio'r un wybodaeth, ni'n gallu ystyried cyfaint y sffer, oherwydd beth ni'n disgwyl eto yw'r efallai millimetr cubed, ond oherwydd mae'r radius yn un term, gan ciwbio, ni'n gweld y tair term. Ac yn yr un modd, arwynebedd y trawstoriad, mae arwynebedd i bŵer 2, mae hyd i 1 bŵer, felly cyfaint prism yn metr wedi cubed. Wrth plethu popeth at ei gilydd, ni'n gallu edrych ar un o'r cwestiynau, defnyddio'r unedau syniad bod arwynebedd yn wahanol i hyd i ddatrys problem. So beth sydd gyda ni yw cwestiwn sydd gyda 2 siap gwahanol. Mae petriol a trapeziol yn cael ei dangos isod. So eto, os chi'n moyn cael go ar y cwestiwn hyn, gwasgwch pause, wedyn dod nôl i weld os mae ateb chi'n tebyg neu os chi wedi cael y ateb gywir. Felly, i ddechrau, beth ni'n gweld fan hyn yw petriol, a mae'r arwynebedd y petriol yn hafel i 48 metr wedi sgwario. So mae'r holl arwynebedd hyn yn 48 metr wedi sgwario. Mae lled y petriol yn cael ei gynrychioli gan X. Mae uchder y trapesium yn dwywaith cymaint a lled y petriol. Mae brawddeg hyn yn golygu bod yr uchder ni'n gweld yma am y trapesium yn gwerth 2x sy'n cael ei labelu yn y diagram. Cyfrifwch arwynebedd y trapesium, a mae rhaid dangos eich holl waith cyfrifol. Felly, ar gyfer cwestiwn fel hyn, ni'n gweld bod 6 marc yw'r cyfanswm, ond mae yna marciau ar gyfer egluro a dangos eich gwaith yr holl ffordd rownd. Y lle gorau i ddechrau yw nid
gyda'r arwynebedd y trapesiwm. Gweithiwch nôl, oes modd i ni datrys arwynebedd y petriol i cael gwerth ar gyfer x. Ar ôl cael gwerth ar gyfer x, byddwn ni gallu datrys yr arwynebedd y trapesiwm. So mae camau amlwg. So bydd y cam gyntaf yw beth ydy'r arwynebedd y petriol. So byddwn ni'n gallu ysgrifennu lawr mewn brawddegau, ond byddai'n osgoi'r brawddegau fan hyn i sicrhau bod y holl gwaith cyfrifon ffito i'r sgrin. So, felly, sicrhau bod chi'n gweld bod angen roi'r brawddeg cyn dangos. So mae'r fformula ar gyfer arwynebedd y petriol yw'r hyd lluosi gyda hyd. A mae hyn yn hafal i'r arwynebedd y petriol. Felly beth yw'r hyd? Mae'r hyd yn 8, mae'r lled yn x, ac mae hwn yn hafal i arwynebedd o 48. Felly, mae 8x yn hafal i 48, ac mae modd nawr dangos bod cyfrifo x o brawddeg i gyfrifo x ni'n aildrefnu ar gyfer 48 rannu gyda 8, ac mae hyn yn hafal i 6 metr. So, cam 1, ni wedi datrys beth yw gwerth x. Am yr ail cam, so bydd hwn yn dechrau paragraff newydd, neu'r gap ei ddangos, beth yw'r uchder y trapesiwm? I ddatrys uchder y trapesiwm, ni'n cymryd gwerth x. Mae x yn hafal i 6, ni'n ysgrifennu lawr uchder yn hafal i 2x, felly 2 lluosi gyda 6 yn hafal i 12 metr. Felly ni'n gwneud lot o waith trwy cofio fformula ar gyfer arwynebedd. Ni'n datrys yr uchder y trapesiwm, a nawr mae'r uchder y trapesiwm gennym ni, sef 12 metr. Ni'n gallu symud ymlaen i'r arwynebedd y trapesiwm. Trwy cofiwch beth yw'r fformula ar gyfer arwynebedd y trapesiwm. Mae'r fformula yn a plus b rannu gyda 2, lluosi gyda'r uchder. A ni wedi datrys yr uchder o 12. Mae a yn b, ni'n gallu labelu'r diagram, a b, a wedyn ni'n gallu symud mlaen i'r mewnbynnu termau ni'n gwybod. Croeso i chi tynnu hanner i un ochr, a mewnbynnu 5 adio 9. Dangos bod ni'n deall bod y uchder yn 12, ni wedi ysgrifennu lawr ar top y bapur wrth gweithio trwyddo, felly bydd yr arwynebedd yn hafal i hanner 5 plus 9 yw hanner lluosi gyda 14, lluosi gyda 12, a bydd hon yn hafal i 84 metr wedi sgwario. Felly ni allu cael casgliad ar gwaelod, mae'r arwynebedd y trapesiwm yn hafal i 84 metr wedi sgwario. Os fi'n symud nawr, gyda 5 munud ar ôl, fi moyn symud i'r beth ni'n gwneud yn y sesiwn ac edrych ar un cwestiwn arall. Felly, os fi'n ceisio crynhoi popeth i un slaid, beth ni'n gweld heddi yw pwerau, ffurf index, reolau lluosi a rannu, codi bwer i bwer. So dyna'r 3 prif peth yn yr uned pwerau wrth adolygu. Graffiau, cofiwch beth yw'r hyfaliad cyffredinol, sut i ddatrys graddiant ac ysgrifennu pethau gan defnyddio'r hyfaliad y llinell, ac sut i datrys gwerthoedd, plotio graffiau cwadratig ac wedyn darllen rhifau o'r graff cwadratig, ac hefyd graffiau syml. Ar gyfer unedau, ni wedi edrych ar unedau metrig, mas, sut i newid rhwng pwys a kilograms, cynhwysedd, sef newid rhwng litr a peint, ac hefyd newid rhwng filltir a kilometers. Felly, am y 5 munud olaf, mae
cwpl o gwestiynau sydd gen i. Un cwestiwn fan hyn yw'r mis diwethaf, teithiodd Janita 440 o filltiroedd yn y car. Mae cost tannoedd oedd 1.30 y litr. Ar gyfer taledd, mae car Janita yn teithio 11 milltir am pob litr. So ni'n just yn defnyddio'r litrs yn lle newid termau so far. Y mis nesaf mae angen iddi gallu debu ar gyfer costiau teithio uwch. So mae'r costau newydd. Mae Janita yn dweud bydd nifer y milltiroedd rwy'n teithio yn cynyddu 12%, ac mae'r cost tannoedd yn cynyddu 10%. So bydd y gwerth y dau ohonyn nhw'n cynyddu. Cyfrifwch faint dylai Janita ei gallu debu ar gyfer ei cost teithio yn y car ar gyfer mis nesaf. Felly'r cam gyntaf yw edrych ar pellter o 440, ac mae'r 440 yn cynyddu 12%. Felly, ni'n gallu lluosi gyda'r 12% mewn ffurf degol i weld mae hyn yn mynd i cynyddu 52.8 milltir. Felly, bydd y pellter newydd yn 440 adio'r 52.8 sydd yn hafal i 492.8 milltir. Felly mae'r pellter newydd yn agosau at 500 milltir. Mae'r cost y tannoedd yn 1.30, ond mae hyn hefyd yn cynyddu 10%. Felly mae 10% o hyn yn 0.1, sef 13 ceiniog. Felly mae'r cost newydd yn cynyddu o 1.30 lan i gwerth newydd o 1.43. Ond faint o dannoedd ydy Janita yn defnyddio? Wel, mae hi'n teithio 11 milltir am pob litr. Felly, os ni'n cymryd y 400 yn 92.8 milltir, a ni'n rannu gyda'r 11 ar gyfer pob litr, bydd ni'n cael ateb ar gyfer y nifer o litrau sy'n cael ei defnyddio, sef 44.8 litr. A nawr, beth sydd gyda ni yw'r nifer o litrau sy'n cael ei defnyddio, a mae'r cost am 1, felly ni'n gallu lluosi'r cyfanswm o litrau gyda'r cost i cael cyfanswm o'r cyllideb sydd angen, sef 64.06 pint. Dyna'r cost sydd angen ar gyfer y mis nesaf. Cwestiwn arall fan hyn. Mae'r cwestiwn nesaf yn cwestiwn neis. Mae'n gofyn i ni ar gyfer sgerbwd. Cafodd sgerbwd dinosaur ei ddarganfod yn Wyoming yn 2008. Mae'r sgerbwd hwn nawr yn cael ei arddangos mewn canolfan siopa yn Dubai. Dyma rai ffeithiau am y sgerbwd. So, mae'r sgerbwd wedi cael ei gludo 7,500 o filltiroedd o Wyoming i Dubai. So, dyna'r pellter mae'n teithio ar draws y byd. Ei oed yn dros 155 miliwn o flynyddoedd, ac mae'r hyd yn 80 troedfedd, ac daldra yw 25 troedfedd. Pa mor bell cafodd ei sgerbwd ei gludo, rhowch eich ateb mewn kilometrau. Felly, ateb cwestiwn fel hyn, mae disgwyl i ni cofio bod 1 milltir yn agos i 1.6 kilometr. Os mae cwestiwn hyn yn ymddangos mewn papur heb cyfrifiannau, ni gallu defnyddio'r patrwm hyn i cynyddu hwn mwyn datrys 75 a wedyn lluosi gyda'r 100. Felly beth ni'n gallu gwneud, mae'r 5 yn agos i 8. Beth ni'n gallu gwneud yw ni gallu lluosi 5 i cyrraedd 75.
Mae 5 i gynnwys 75 yw 15 ac mae hyn ar gyfer 8 yn cyfateb i 120 km. I cyrraedd 7500, mae rhaid llosi'r ochr hyn efo 100 i ychwanegu 20, a ni'n wneud yr un peth ar gyfer hyn, felly 120 ychwanegu'r 20, so 12,000 o kilometrau. Os chi'n mynd yn sownd fan hyn, beth chi'n gallu wneud, chi'n gallu lluosi gan defnyddio dulliau lluosi hir. Felly, i orffen y sesiwn heddi, beth ni wedi wneud dros Hydref 2023, ni wedi edrych ar 3 topeg sydd yn codi mewn lot o'r cwestiynau haen canolradd. Ni wedi edrych ar Pwerau, graffiau i unedau. Fi wedi cynnwys nifer o gwestiynau i chi gweithio trwyddo, ble mae cyfle i chi mynd nôl, gwylio'r sesiynau, gwasgu pause a weithio ar y cwestiynau i weld os chi'n codi mewn hyder mwyn llwyddo ennill tygau. Diolch i bawb sydd wedi ymuno a gobeithio bydd cyfle i chi ymuno yn y sesiynau yn y dyfodol.